Хӑвӑртрах, вӑйлӑрах, ҫӳллӗрех сикмелле чупмалла мар, анчах та пуҫ мимине хускатмалла. Сӑмах киберспорт пирки. Шупашкарти аслӑ шкулсенче пӗлӳ пухакансем ҫар ӑсталӑхӗнче тупӑшрӗҫ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн ҫамрӑксен гвардийӗнче тӑракансен кибертытӑҫӑвне эпир те сӑнарӑмӑр. Хӗҫ-пӑшала авӑрласа тӑшмана тупмалла та тытса чармалла. Куҫа курӑнман ушкӑна парӑнтарма ҫивӗч ӑс-тӑнлӑ пулмалла, вӑрттӑн чӗлхе пӗлмелле. Тавҫӑрулӑха туптакан Counter-Strike вӑййине 2016 ҫулта спорт шутне кӗртнӗренпе унпа кӑсӑкланакансен шучӗ ӳснӗ. Ушкӑнпа ӗҫлеме хӑнӑхтаракан, пуҫа ваттаракан кӑсӑклӑ ӑмӑртӑва яш-кӗрӗм ытларах та ытларах явӑҫни ҫакӑн пек вӑйӑсем малашне пысӑк вӑй илессине систерет.